Wel, noswaith dda, chroeso I bedwerydd sesiwn hanes TGAU gan cyrsiau Carlam Cymru. Dyma ail rhan ein uned 2 ni. Ac I bontio o wythnos diwetha, wnaethon ni edrych ar rediad o gwestiynau yn y papur uned 2 lle edrychon ni ar cwestiynau 1 I 4 ar y ffurfiau gwahanol bydd nhw'n gofyn I chi. A heddi ni'n dymuno I orffen gyda cwestiwn ola'r papur a wedyn ni edrych ar ymatebion ymgeiswyr gwahanol I weld beth yw'r safon dyn ni'n anelu at mwyn bwrw'r amcanion asesu yna ac I sicrhau bod ni'n ennill y marciau yn y bandiau uwch a cymharu gweld siw ymatebion falle is-safon neu fel petai middle of the road ac wedyn edrych ar sut mae'r graddau uwch yna gallu cael ei ennill yn y bandiau uwch. Felly, I orffen, dyma ni eich cwestiwn 5, a mae'ch cwestiwn 5 chi mynd I fod ar ffurf traethawd a bydd yn gofyn I chi drafod rhywbeth yn fanwl. A bydd y cwestiwn hwn yn cynnwys cwestiwn traethawd, un frawddeg ar fater a fydd wedi I astudio. Cofiwch mae fe'n werth 16 marc a bydd y cwestiwn yn gofyn I chi I ddadansoddi'r mater allweddol yn llawn wrth ystyried ffactorau eraill a'i heffaith cymharol yn y cyd-destun hanesyddol ehangach. Felly, dych chi wastad yn gwybod mae'r cwestiwn ola yn eich papur uned 2 chi mynd I ofyn I ba raddau. Dyna'r bachyn y cwestiwn, hwc y cwestiwn yna I ni, y cyfarwyddwr allweddol sef I ba raddau. Fel wedys I yn gynt, ni'n gwybod am yn cwestiwn sy'n werth 16 marc, ond fodd bynnag cofiwch, mae yna farciau ag I ennill yn hwn wrth gwrs gyda'ch sillafu atal nodi a'ch gramadeg hefyd. A I ategu y neges wnaeth Mr Barker Jones esbonio ni gyflwyniad ef. Dyn ni'n disgwyl nid I fod yn berffaith, ond o leia ydych chi gallu sillafu termau allweddol yn gywir, bod chi gallu atal nodi yn reit a bod eich gramadeg yn ddarllenadwy. Dyna'r pethau pwysicau I gymryd allan o'r 3 marc sag hynny. Felly, yn gyffredinol, o ran ateb y cwestiwn yma, o ran techneg yr holiad cyffredinol, dyma be byddwn ni'n disgwyl am. Byddwn ni'n disgwyl I wneud yn siŵr bod chi'n cynnwys 2 ochr y dadl ac yn dod I gasgliad clir wedi chyfiawnhau. So, dwi'n ceisio argymell fan hyn bod chi'n dadlau gyda'r cwestiwn I dweud ie ar un llaw ac I drafod mater allweddol y cwestiwn yn llawn gyda phwyntiau estynedig wedi esbonio yn llawn. So dyna lle mae'r I fyna o INC neu INC yn dod mewn. Wedyn gyda'r darn N y na, dych chi eisiau wedyn ni cyflwyno ochr arall y dadl. Ar y llaw arall, wedyn trafod yn helaeth gyda ffactorau eraill sydd yn berthnasol I gyd-destun hanesyddol y cwestiwn. Ac eto, cyngor fel dwi wedi rhoi yn y sesiwn diwetha, pan ydych chi'n dod I gasgliad, dewch I gasgliad clir a chadarn I beidio eistedd ar y ffens. Fyddwch chi'n dweud, ie, fi'n teimlo hwn, ond hefyd fi'n teimlo... Just dewch lawr I ochr, naill ochr, a bacwch eich hunain gyda hwn, a dewch i'ch gasgliad. Felly, credaf, yn fy marn I. Ie, mae angen cydbwysedd yn yr ateb gyda'r ie a'r na bit, ond yn eich casgliad chi, mae'n berffaith iawn I ddod lawr un ochr y ffens a bod chi'n cefnogi ac yn cadarnhau eich dadl. O ran yr amcanion asesu fyna, dych chi'n, o ran amcan asesu 1, dych chi'n ennill 4 marc wrth ddangos y gwybodaeth a dealltwriaeth fanwl iawn o nodwedd allweddol y cwestiwn. A wedyn gyda'ch amcan asesu 2, mae 12 marc, 12 marc dych chi I ennill fyna wrth I chi dadansoddi'r mater allweddol yn llawn, bod chi'n rhoi dadansoddiad llawn o ffactorau eraill
ar effaith gymharol a gawsant yn y cyd-destun hanesyddol priodol. Felly, os edrychwn ni ar y cwestiwn yma, mae'r cwestiwn yn gofyn, I ba raddau, sef y bachyn, mae'n bosibl dweud mae noson y cyllillirion oedd y ffactor pwysicaf wrth I Hitler atgyfnerthu ei rym rhwng 1933 ac 1934. So byddwch chi'n ennill y marci yma am ddangos y gwybodaeth wrth gwrs ar dealltwriaeth o nodwedd allweddol y cwestiwn, sef yr enghraifft yma, noson y cyllillirion fel y ffactor pwysicaf I Hitler atgyfnerthu ei rym. So yn yr enghraifft hon, bydd pwysigrwydd noson y cyllillirion yn cael ei werthuso yng nghyd-destun digwyddiadau eraill rhwng 1933 ac 1934, a gyfrannodd at Hitler yn cynyddu ei rym dros yr Almaen. Mae dadansoddiad y noson y cyllillirion fel y ffactor pwysicaf o ran y Natsiaid yn atgyfnerthu grym rhwng 1933 a 1934 yn allweddol. Efallai byddwch chi'n nodi ei fod yn aml yn cael ei weld fel trobwynt i'r cyfnod yr oedd Hitler yn reoli yn yr Almaen, gan iddo gael gwared ar ei wrthwynebwyr a sicrhau cefnogaeth y fyddin. Bydd trafodaeth ddilys am bwysigrwydd noson y cyllillirion yn ennill marciau gan arholwyr. Mwyn datblygu eich ateb chi wedyn ni, mae angen I chi darparu y cydbwysedd wedyn ni a gallech chi trafod amrywiaeth o ffactorau yn ychwanegol. So enghraifft, gyda'r cwestiwn yma, gallech chi dweud rhwng 1933 a 1934 bod Hitler wedi cynnal y chwyldro cyfreithiol, wedi helpu nifer o ddigwyddiadau I gynyddu ei afel dros yr Almaen, megis tan y Reichstag, yr ordynhad I amddiffyn y bobl a'r wladwriaeth, y deddf galluogi wrth gwrs. Gallech chi ystyried tawr olaf oedd y garreg sylfaen os hoffech chi gyda'r deddf galluogi y Trydydd Reich, ac felly mae'n ffactor pwysig o ran atgyfnerthu a chynyddu reolaeth Hitler dros yr Almaen. Pwyntiau o bwys eraill gallai wedi bod arweiniodd I atal hawliau sifil, at gyfres o gyfreithiau yn cynyddu gafel y blaid Natsiaidd dros fywyd bob dydd yn yr Almaen, gan gynnwys wrth gwrs gwahardd pob plaid wleidyddol I ddiddymu undebau llafur ac I osod sensoriaeth. Wrth gwrs, mae yna bwys i'r ddadl bod marwolaeth Hindenburg yn 1934 hefyd wedi bod yn ddigwyddiad bwysig. So gallech chi dweud, felly, chwaraeodd y noson y cyllillirion ran allweddol yn y gwaith o greu unbennaeth Hitler, ond mae I weld yng nghyd-destun y ffactorau eraill. So mae'n dibynol ar siwr ydych chi'n teimlo, beth yw'ch barn chi ar y mater yma fel hanesydd, mae angen barn arnoch chi o ran hynny. A wrth gwrs, fel y wedes i'n gynt, dyfernir y 3 marc hefyd am ddefnyddio sillafu, atalnodi, gramadeg a thermau arbenigol gan wneud y cyfanswm ar gyfer y cwestiwn 5, 16 plus 3 I fod yn 19 marc yn gyfan gwbl. A dyna'r papur cyfan wedi ei ddadansoddi. Hoffwn symud ymlaen nawr at weld sut mae ymgeiswyr eraill wedi ymdopi gyda'r cwestiynau. Yn benodol, o ran arholwyr, be dyn ni'n ffeindio yw y llefydd lle mae'r myfyrwyr yn colli y mwyaf o farciau yw y cwestiwn 3, sef y cwestiwn pwrpas, a chwestiwn 4, lle ydych chi gorfod edrych ar 2 ffynhonnell a gweld beth yw I ddefnydd nhw I hanesydd. A felly ewn ni ati I ddadansoddi hynny. Fe welwch chi ar y sgrin fyna, cwestiwn pwrpas sydd wedi cael ei dynnu allan o bapur De Affrica. Sef y cwestiwn pwrpas yn gofyn chi beth yw y pwrpas ffynonell B. Nawr wrth ni edrych ar ffynonell B, os dyn ni edrych yn y priodoliad neu'r awduraeth, the authorship, popeth sydd yn y square brackets fan hyn, dyn ni'n gweld taw poster gwrth apartheid a gafodd ei gyhoeddi ym Mhrydain yn 1982. Oce de,
syth mewn iddo fe. Ymgeisydd dda yn dweud bod yn postau i berswadio pobl i foicotio nwyddau o dde Affrica, yn dangos ffrwythau, diodydd, tiniau bwyd oedd yn cael ei gwerthu yn Prydain yn yr 80au. Mae hefyd yn dangos pobl dde Affrica yn dioddau, ydych chi'n gweld reina ar y lluniau fyna, a cafodd y postau gynhyrchu gan mudiad gwrth apartheid. Nawr, yn amlwg, mae hwn yn ateb 24 o linellau maen nhw'n actually roi i chi yn y papur, ac yn amlwg mae'r person yma ddim yn ei lenwi hynny. Felly, o ran ateb hynny, weddol is o ran ei safon, os dwi'n gywir, dim ond tua 3 marc oedd y person yma wedi cael am yr ymateb hynny. Sy'n bach yn siom achos dyn nhw ddim wedi cyrraedd o leia hanner y marciau oedd ar gael. Cymaron ni hynny wedyn ni gyda ymateb ymgeisydd B, lle maen nhw'n esbonio bod pwrpas y ffynonell oedd i cynyddu gwrthwynebiad rhwng gwladol i apartheid. Maen nhw'n cyd-destunoli y mudiad gwrth apartheid ers yr 1960au wrth drefnu'r ymgyrchoedd gwahanol yma yn erbyn gyfundrefn apartheid, bod y mudiad yn weithredol tu fewn gwledydd eraill ar draws y byd, arweiniodd hyn at bwysau economaidd. Mae'n dweud bod y poster wedi cael ei gyhoeddi, yn yr 80au yn dangos y bwydydd gwahanol yma, eto yn rhoi cyd-destun ble bydden nhw wedi cael ei gwerthu. A neges y poster, eto maen nhw'n dweud yn glir beth yw ei bwrpas hynny. Maen nhw'n esbonio beth yw'n awgrymu gyda'r lluniau o bobl sydd wedi cael ei ddefnyddio yn y lluniau. Falle un lle ble mae'r ymateb hynny wedi cwympo yn is i falle dyn nhw ddim cweit wedi dweud rhaid cynulleidfa targed ar gyfer hwn yw beth bynnag. Ond o leia, dwi'n credu bod y person yma wedi ennill 6 marc allan o 8. Ac o ran dadansoddiad yr arholwyr, maen nhw'n dweud bod y person wedi deall cyd-destun hanesyddol y ffynonell, wedi ennill y marciau uwch tu fewn ban 3, wedi canolbwyntio ar ei bwrpas, a wedi ategu'n llwyr ynghylch y pwrpas gyda'i barn nhw. So, un peth gallen nhw wedi gwella ar efallai yw sôn am y gynulleidfa targed. Y cwestiwn 4 wedyn ni yn papur De Affrica. So, mae'n dweud mae'r cwestiwn yn sôn am weithrediad y drefn apartheid ei hun yn y 60au a'r 70au. Mae dyn ni ffynonell EC, sef cartŵn o bapur newydd Prydeinig, The Daily Mirror. Yn 1961 yn dangos Henrik Verwoerd ar gader gynfas yn bwyta neu'n cam ddefnyddio deunydd De Affrica, yn taflu'r sbwriel dros y ffens wedyn ni at pobl di. Yn ffynonell EC, dyn ni'n gweld ffotograff o gafodd ei gyhoeddi mewn cylchgrawn daearyddol yn dangos y tref gorddi neu'r Bantu Stands ar gyrion Cape Town yn y 70au. Felly bach yn y cwestiwn, pa'n o'r ffynonellau sydd fwyaf defnyddiol i hanesydd sy'n astudio y drefn apartheid yn y 60au a'r 70au? Reit, mae dyn ni ymgeisydd A yn trial rhoi gwarni yn dweud bod EC yn ddefnyddiol oherwydd ei fod yn dangos arweinydd gwyn De Affrica mwynhau bywyd o'r ochr e-ffens, tra bod pobl di ddim yn mwynhau ochr nhw neu'n byw mewn caledu. Maen nhw'n esbonio bod wedi cael ei gyhoeddi mewn papur newydd Prydeinig, The Daily Mirror, yn 61, a bod yn rhoi safbwynt gwlad arall. Maen nhw wedi cael gwarni, ddim cweit falle wedi mynd mewn i'r fanylder o ran y cynnwys, yr awduraeth, y pwrpas a'r cyd-destun. Maen nhw'n dweud bod ffynonell EC yn ddefnyddiol, oherwydd nhw'n dangos yr modau byw gwael yn y tref gorddi, bod llawer o drefgorddau eu adeiladu ar gyrion dinasoedd mawr fel Cape Town, bod amodau pobl gwyn yn well, maen nhw'n dweud bod y ffotograff EC yw a dyw ddim yn ceisio gorddweud, a bod y drefn apartheid yn anheg iawn. Dych chi'n gweld o'r amcanion asesu, dim ond ennill 2 marc allan o 6 am AA1, a dim ond ennill 3 allan o 6 am AA3. Felly cyfanswm o 5 allan o 12, eto ddim yn digon i ennill yr ystyr o farciau llawn oedd ar gael. Eto, mae'r person yma'n dweud bod nhw'n gyfyngedig, bod defnyddioldeb y ffynonellau ddim cweit wedi cael ei roi yn y cyd-destun hanesyddol, ond dim barn wedi bod arnynt. Cymarwch chi hynny wedyn ni gyda ymgeisydd B,
So maen nhw'n esbonio syth bod y ddwy ffynonell yn ddefnyddiol, yn dweud bod yn dangos y bywyd oedd y llawer yn well i gwynion, yn dangos Dr Verfod fer pensau'r apartheid, bod e'n ymlacio, bod e'n amgylchynu mewn bentwr o gyfoethion y falau de Affrica, bod pobl di yn derbyn yr holl gwastraff, bod wedi tynnu y goeden oddi wrth ochr y pobl di, yn portreadu y modau byw tlawd y pobl di yn israddol, ond y bit sy'n really miniog amdan hwn yw bod nhw'n cyd-destynoli'r awduraeth. Maen nhw'n dweud bod y papur newydd Prydeinig yn ferniadol o'r polisi apartheid ac ar y pryd bod Prydain yn annog y gymanwlad yn erbyn de Affrica. So cyd-destyn bwysig fyna. A ffantastig fan hyn, maen nhw'n rhoi pwtw air bach, mae'n ddefnyddiol i'r hanesydd oherwydd mae hynny'n holl bwysig. Maen nhw'n cyfiawnhau, they qualify it fyna gan ddweud mae'n defnyddiol i'r hanesydd oherwydd ei fod yn dangos sut oedd y gorllewin yn gweld polisïau Verford yn 1961. Ffynonell ech wedyn ni, eto yn esbonio beth yw'r effeithiau apartheid ar y boblogaeth yn ystod y 70au, bod y drefgordd ar gyrion Cape Town, nodweddiadol o'r gwersylloedd yno, ond yn mynd ymhellach i esbonio bod yn debyg yn Soweto ger Johannesburg. Mae hynny'n bwysig i gyd-destynoli bod e ddim just yn digwydd yn Cape Town. Bod y ffotograff yn dweud wrth hanesydd, taw deddfau apartheid y greawd yn y 50s, yn y 50au wnaeth orfodi pobl de Affrica i byw yn yr ardaloedd yma. A mae'r person eto yn cyfiawnhau neu yn rhoi brawddeg mewn i ddweud bod y ffynonell falle'n ddibynadwy gan taw ffotograff yw a mae'n dangos union y sefyllfa yn y trefgorddau. A dyma'r bit bwysig i fi. Mae'r person yma wedi dod lawr ar un ochr y ffens a dweud rwy'n credu a rhoi barn nhw allan fyna taw ffynonell yw'r mwyaf defnyddiol oherwydd mae'n rhoi portread cywir i hanesydd o'r ffordd yr oedd y berthynas rhwng y llywodraeth gwyn a phobl de Affrica yn bodoli. A dych chi'n gweld o ran adborth sydd wedi cael ei rhoi i'r ymgeisydd yma, maen nhw'n bwrw rannau uwch yr amcanion y sesi, a os dwi'n gywir, dim ond tua 1 neu 2 farc oedd y person yma wedi gollwng ar y ffordd. Ar sail wedyn ni y papur Rwsia o ran y cwestiwn pwrpas. Dyn ni'n gweld y ffynhonnell yn esbonio Lenin yn rhoi ei ffydd yn ei bolisi economaidd newydd, y tro pedol yn ei ddamcaniaethau yn rhoi straen mawr ar gefnogwyr y comunyddion. Dim ond disgyblaeth y blaid yn unig sy'n cadw rheolaeth. Rwy'n diogelu'r gweithwyr rhag cael eu hecsbloetio, medd arweinydd y bolsiefigiaid. Nawr, os ydyn ni'n edrych yn yr awduraeth, y pethau yn y square brackets holl bwysig yma, pennawd i erthygl ysgrifennwyd gan Walter Duranty, newyddiadurwr yn Ninas Moscow, a gafodd ei chyhoeddi yn y New York Times y 5 o Fai 1921. Beth yw pwrpas hynny? Wel, dyn ni'n gweld ymgeisydd by yn neidio mewn fan hyn yn dweud mae'r ffynonell yn ymwneud â Lenin yn cyflwyno ei bolisi economaidd newydd 1921. Fe wnaeth hyn gan fod newyn a marwolaeth o ganlyniad i'r polisi comunyddiaeth ryfel brawychus oedd yn bodoli yn ystod y ryfel cartre. Drwy gyflwyno'r polisi economaidd newydd, mae Lenin yn caniatáu'r bobl wneud elw am nawr bydd bydd y pobl yn fwy gyfoethog sy'n mynd yn erbyn y comunyddiaeth. Mae'n awdur yn credu bod disgyblaeth y blaid yn chwalu o ganlyniad i weithred hon, a wedi'r awdur yn ysgrifennu ar gyfer papur newydd y New York Times. Wedi wneud ymdrech fyna, ond realistig, pan dyn ni'n edrych ar amcanion y sesi, eto ddim yn bwrw o leia hanner marciau a cael cyfanswm fan hyn o 3 allan o 8. Dim wedi cyd-destynoli a dim wedi mynd digon bell o ran cynnwys y ffynonell. Hynny yw, maen nhw jyst wedi aralleirio beth oedd yn y ffynonell. Ymgeisydd A wedyn ni, yn rhoi cyfrif o'i hun llawer yn well. Tawn wedi dod pennawd i erthygl papur newydd yw e, so yn amlwg yn esbonio beth yw ei bwrpas bod yn papur newydd Americanaidd.
Ac yn syth bin, mae'r person yma'n dweud, ei bwrpas yw, dyna'r fath o iaith sydd eisiau chi ddefnyddio, i defnyddio iaith plaim yma ar gyfer y pobl sy'n marcio safoni eich gwaith. So ei bwrpas yw i hysbysebu i cyhoedd America digwyddiadau yn Rwsia. Ie, mae'n ymwneud gyda economi Rwsia, ffaith bod Lenin wedi cyflwyno polisi economaidd newydd, bod yn erbyn egwyddorion comunyddiol, yn mynd nôl at gyfalafiaeth ac yn erbyn y ryfel cartre, beth nhw'n trial ymladd amdan. Bod y pennawd yn ymwybodol o'r ffaith bod Lenin yn cymryd risg a gallai golli, a bod y newyddiadurwr Americanaidd oedd yr awdur a byddai'n debygol o ysgrifennu o safbwynt a thuedd, so maen nhw wedi delio gyda'r awdur fyna. Roedd yr Americanwyr yn cefnogi byddin y gwynion yn y frwydr, eto'n cyd-destunoli yr holl wybodaeth yma. So gallai'r person yma wedi cyd-destunoli bach yn well, ond eto gyd wedi ennill dros hanner y farciau yn hwn, dim ond wedi gollwng cwpl. So mae'r ymgeisydd yma wedi gwneud troad yn well nac ymgeisydd by. Os edrychwn ni ar ffynonell ec ac ech ar gyfer y cwestiwn pa'n sydd mwyaf ddefnyddiol, mae ffynonell ec yn poster comunyddol yn dangos gweithwyr Rwsia yn croesawu'r fyddin goch y mis Hydre 1917. Ffynonell ech wedi'n dweud drwy 1917 i gyd, gwnaeth y bolsiefigiad weithio gyda brwdfrydedd ac ymroddiad mawr. Roedden nhw yng nghanol y werin y bobl yn y ffatrioedd, bob dydd, bob amser. Daethant yn blaid y werin am ei bod yno trwy'r amser, yn arwain holl fywyd y ffatrioedd a'r barracks. Roedd y werin erbyn hyn yn gyfan gwbl yn nwylo plaid Lenin a Trotsky. Atgofion o En Sukhanov, Bolshevig, yn ysgrifennu yn y 30au. So pa ffynonell yr un mwyaf ddefnyddiol i hanesydd sy'n astudio y digwyddiadau ei hun y chwyldro yn 1917. So oedd ymgeisydd by wedi mynd ati i ceisio esbonio bod ffynonell ec yn ddefnyddiol sy'n astudio digwyddiadau 1917, bod yn dangos sut oedd y gweithwyr ymgynnull i groesawu'r gwarchodlu coch. Dyma pryd y cipiodd y bolsiefigiad grym, mae menywod yn y llun gyda'r dynion, maen nhw'n edrych i fyny ar yr aelod o'r gwarchodlu coch, mae'r poster wedi gynhyrchu gan y comunyddion, mae'n propaganda, annibynadwy ac yn y blaen. Dim ymgais i gyd-destunoli, dim ymgais i siarad am yr awdur. Wedyn ni bod ffynonell ech yn ddefnyddiol i ryw raddau, a mae'n dweud wrthym bod y bolsiefigiaid yw plaid y werin, a felly nhw'n boblogaidd, a bod ei gobeithio yn ddibynnol ar Lenin a Trotsky. Basically bod ymgeisydd yma jyst yn arall eirio eto beth sy'n digwydd yn ffynonell ech. O ran yr amcanion asesu, gan asesu un allan o wech, siomedig iawn. Dim dealltwriaeth o gwbl, mae fe'n gyfyngedig a does dim cyd-destunoli. 3 allan o wech ar gyfer amcan asesu, 3 o ran y dadansoddi ar gweithuso, ond diffyg ar gyfer ffynonell ech, a dim ond cyfeiriad fras y cynnwys wedi i'w wneud. 4 allan o 12, eto dim yn ennill hanner marciau. Os edrychwn ni wedyn ni ar ymgeisydd A, llawer well o ran cynnwys yr ateb, bod defnydd amrywiol i'r ddwy ffynhonnell, so mae'n amlwg yn dweud wrtho'r arholwr yma bod nhw'n defnyddiol. Gyda ffynhonnell ec, nhw'n cadarnhau cefnogaeth eang y bolsiefigiaid, a dweud beth mae'r poster yn dangos ni o ran ei bwrpas ei gynnwys e, fod bynnag bod y poster yn cael ei gynhyrchu gan y bolsiefigiaid, a felly mae dyn ni bron yn sicr o'r awgrym bod cefnogaeth boblogaeth iddyn nhw. Of course they'd say that, os bydden nhw'n cynhyrchu y poster ei hun. A maen nhw'n cefnogol i'r gwarchodlu coch, ond wrth i'r bolsiefigiad cipio grym, oedd grŵp bach o chwyldroadwyr wnaeth cipio'r palas y gaeaf. So nhw'n rhoi y cyd-destun i ni fyna. Mae'r poster wedi dod o'r cyfnod a cynrychioliad ydyw a propaganda gan y comunyddion. A dyn ni'n gwybod bod y pynciau ebryll Lenin, his April theses, all power to the Soviets wedi annog y gweithwyr.
So ymgais well fyna at gyd-destynoli. Ffynonell wedyn ni'n ddefnyddio gan fod yr awdur yno ar y pryd. Maen nhw'n llygad dist, eyewitness, a roedd yn gefnogol o'r bolsiefigiaid ac mae'n dweud fod y blaid wedi denu at weithwyr y ffatri'r milwyr. A gallai fod yn ffynonell sydd â thuedd. Maen nhw'n esbonio hynny. A roedd bolsiefigiaid yn apelio i'r werin gan ei bod yn arwain bywyd cyfan a ffatrioedd a bod yn milwyr y barracks, Lenin a Trotsky'n arweinwyr. Maen nhw'n defnyddio'r awduraeth sy'n bwysig i esbonio cafodd ei ysgrifennu ar 1930. Dyma pan oedd Stalin yn arwain, felly mae'n bosib ei fod wedi gorfod bod yn ofalus beth oedd yn ysgrifennu. So wedi cael ei roi neu ysgrifennu mewn trwy gyfnod o sensoriaeth. O ran y defnyddioldeb i hanesydd sy'n astudio bywyd yn Rwsia 1917, mae'n gyfyngedig ac ond yn cynrychioli nodweddion positif y bolsiefigiaid. So wedi gwneud ymgais da fyna, ennill 5-6 ar gyfer y ddau amcan asesu. Falle gall hwn wedi cael ei gwella os oedd y person wedi dod lawr ar ochr y ffens i ddweud pa un oedden nhw'n meddwl oedd y mwyaf defnyddiol. Wrth i ni edrych ar America wedyn ni, cwestiwn pwrpas, cwestiwn 3. Mae dych chi fan hyn poster ar gyfer y ffilm The Birth of a Nation. Dyn ni'n gweld yn yr awduraeth yn y square brackets a gafodd yr rhai yn 1915. A roedd y ffilm yn ddadleuol iawn oherwydd ei ffortriad negyddol o ddynion du. Beth yw pwrpas y ffynhonnell? Mae ymgeisydd A yn neidio syth mewn i bethau yn dweud bod y poster yn hysbysebu'r ffilm, The Birth of a Nation, jyst yn arall eirio beth oedd yn y cwestiwn. Bod y poster yn dangos y dyn yn gwisgo gwyn gyda chroes ar ei frest, ac mae'r geiriau The Klansmen wedi ysgrifennu ar y gwaelod, a bod yn dangos fod y ffilm yn cefnogi'r KKK. Pwrpas y poster yw ceisio annog pobl i weld y ffilm. Maen nhw'n defnyddio geiriau fel stupendous a mighty spectacle i'w hyrwyddo. Mae'r pobl yn y poster yn edrych fel arwyr i ddangos bod y ffilm yn gyffrous. Dim really yn delio gyda sgiliau hanesyddol fyna gwbl a jyst arall eirio pethau. So dim dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol fyna a bod pwrpas y ffynhonnell dim ond wedi werthuso'n rhannol. A maen nhw'n dod i ryw fath o farn ar y ffynhonnell. Weddol siomedig 3-8 fyna, eto dim hanner marciau. Nawr, mae ymgeisydd B yn gwneud ymdrech llawer gwell. Maen nhw'n dweud bod pwrpas y ffynhonnell oedd i hysbysebu'r ffilm The Birth of a Nation. Poster wedi cael ei wneud i annog pobl i wylio The Mighty Spectacle ever produced. So, dyn ni'n gwybod pwy yw'r cynulleidfa targed fyna. Bod iaith y poster yn portreadu ffilm fel rhywbeth cyffrous o raddfa enfawr i apelio at gynulleidfa cinema. Dangos aelod y KKK mewn gown gwyn a cheffyl wedi addurno gyda chroesau. Mae'r llun hwn yn sefyll allan i ddal y dychymyg o goruchafiaeth pobl gwyn. Cafodd y ffilm eich cynhyrchu ar adeg pan oedd y KKK yn boblogaidd eto, a roedd tensiynau hiliol yn cynyddu yn ystod y cyfnod yma, so mae'r person wedi cyd-destynoli hynny yn berffaith. Bod y poster yn hysbysebu'r ffilm, ac yn fwy na thebyg mae neges yn ei gynulleidfa gwyn. So maen nhw wedi cael ei dargedu fyna. So ffantastig fan hyn, yn dangos y dealltwriaeth fanwl o'r cyd-destun hanesyddol, ac wedi lliwio hefyd y dadansoddi o ran gwerthuso pwrpas y ffynhonnell yn llawn. Ymateb arbennig o dda fyna i gael 7 allan o 8. O ran y cwestiwn 4, defnyddioldeb y ffynhonnellau hanesydd, oedd hwn yn ymwneud gyda'r ran cyntaf sef mewnfudo, immigration i America. Ffynhonnell ec, oddi wrth James Thomas Heflin, syneddwr gweriniaethol, y Republican Senator, yn siarad yn 1921 mewn dadl ynghylch cyfyngu to reduce ar fewnfudo. Cyn gyntedd ag y bydd mewn fidwyr yn camu oddi ar y llongau, dim ond dechrau mae'n problem bolsiefigiaeth, anarchiaeth goch, aelodau o grwpiau llawddi a herw gipwyr.
yn herio awdurdod ac uniondeb ein baner. Mae miloedd yn dod yma ac ni fydden nhw byth yn tyngu llw i gefnogi ein cyfansoddion. So, portread hynod o negyddol o fewnfudwyr i America. Wedyn ni, yr awdur arall, Felix Frankfurter, sef arbenigwr yn y gyfraith a chefnogwr hawliau sifil, yn ysgrifennu mewn erthygl ar achos Sacco a Vanzetti ar gyfer Atlantic Monthly. Yn Boston, oedd un o ganolfannau gweithaf y panig a adlewyrchau ymgyrch yr adran gyfiawnder i arestio ac alltudio y cochion. Roedd dulliau brawychus y llywodraeth yn golygu bod hysteria coch yn bobman y tu mewn a'r tu allan i'r llysoedd. So yn achos Sacco a Vanzetti, wrth gwrs, oedd wedi cael ei ddedfrydu farwolaeth yna. Dyn ni'n gweld beth mae Frankfurter yn esbonio. So, pa un o'r ffynonellau yw'r mwyaf defnyddiol i hanesydd sy'n astudio mewn fudiad i America yn ystod y cyfnod hynny? Mae ymgeisydd A yn dweud bod ffynonell ec yn ddefnyddiol, oherwydd mae'n dweud bod y mewnfudwyr yn broblem i America, yn dweud nad ydyn yn gefnogol o America a bod nhw'n fygythiad i America, a cafodd ei ysgrifennu gan Americanwr, felly bydde tuedd ganddo. Weddol siomedig eto ddim wedi delio gyda'r cwestiwn yn iawn, na'r awduraeth na chyd-destynoli. Bod ffynonell ech yn ddefnyddiol, oherwydd mae'n dangos y safbwynt arbenigol y gyfraith yn ysgrifennu am Sacco a Vanzetti, maen nhw wedi gwneud rhyw fath o gyfeiriad at Frankfurter fyna, a mae'n dangos bod yr ofn oedd gan rai Americanwyr at y fewnfudwyr wedi orliwio, megis Sacco a Vanzetti ar bygythiad coch. Eto, ddim yn digon i ennill hanner marciau ar gyfer y cwestiwn yma. So, dealltwriaeth gyfyngedig o ran nodwedd y cwestiwn, a o ran defnyddioldeb y ffynonellau ddim wedi dod i safbwynt glir o ran hynny. Maen nhw wedi eistedd ar y ffens a dweud bod y ddoi yn nhw'n defnyddio. Ymgeisydd B wedyn ni llawr yn gwell, yn dweud bod y ddwy ffynonell yn ddefnyddiol ond yn mynd mewn gyda dyfnder, yn dweud bod awdur ec yn glir bod e'n erbyn mewnfudwyr, bod nhw'n bygythiad i gymdeithas, bod e'n nodweddiadol o xenophobia cyfnod, eto y cyd-destynoli gwych yna gan ymgeisydd B, bod mewnfudwyr yn dod â syniadau an-Americanaidd fel comunyddiaeth ac anarchiaeth. Ffantastig fan hyn bod y person wedi latio mlaen a dweud bod yn safbwynt syneddwr gweriniaethol, y Republican Centre sy'n defnyddiol, achos mae'n dangos tuedd yr oes ac yn nodweddiadol o safbwynt gweriniaethwyr y cyfnod. Ffynonell ech wedyn ni, yn dweud bod yn ddefnyddiol gan ei fod yn canolbwyntio ar achos enwog Sacco a Vanzetti, bod yn ddefnyddiol i hanesydd oherwydd bod y bygythiad coch wedi achosi y panig, bod Frankfurter yn arbenigwr yn y gyfraith a hawliau sifil sydd yn defnyddiol i'r hanesydd ac yn defnyddiol gan y wybodaeth arbenigol uniongyrchol ar y pwnc, a bod wedi cael ei ysgrifennu mewn erthygl cylchgrawn sydd wedi cael ei gyhoeddi i bobl amdan yr anghyfiawnder. Mae'r person wedi gwneud rhywfaint o gyfeiriad am ddefnyddioldeb y ffynonellau i hanesydd, ond efallai gall hwn cael ei wella wrth ddod lawr ochr y ffens a dweud pa un yn benodol. Dych chi'n gweld yn y dadansoddiad yr arholwyr fyna, gret, dangos dealltwriaeth fanwl y nodwedd allweddol, defnyddioldeb cymharol wedi werthuso i ryw raddau. Right, so, reswm pam efallai maen nhw wedi cael y 10 allan o 12 fyna, oedd y ffaith ydyn nhw ddim lawr ar ochr y ffens. Ac yn ola, y thema'r Almaen. Cwestiwn am ddefnydd y Natsiaid o fraw a pherswad, a beth yw pwrpas ffynonell B, yn dangos yn ei poster Natsiaidd o ganol y 30au, a mae'r pennawd yn dweud mae Hitler yn adeiladu helpwch ef, prynwch nwyddau o'r Almaen. Ymgeisydd A yn dweud bod poster Natsiaidd o ganol y 30au ffynonell B, bod y poster yn dangos dyn yn gweithio ac yn adeiladu, bod ei bwrpasau yw i Almaenwyr fod Hitler yn helpu'r Almaen i adfer, a mae'n gofyn i Almaenwyr helpu Hitler trwy brynu nwyddau o'r Almaen mwyn i gwmnïau'r Almaen i lwyddo.
Bod y dyn yn y post yn edrych fel Almaenwr da, cryf ac iach, ac yn adeiladu ar gyfer y dyfodol. Yn anffodus, nid yw ymgeisydd dda wedi cyd-destynoli y gwybodaeth. Nid ydynt hefyd wedi gwerthuso pwrpas y ffynonell, dim wedi sôn am yr awduraeth really, a dim wedi sôn am y cynulleidfa targed, 3 allan o 8 fyna, dim yn bwrw'r bandiau uwch. Ymgeisydd B, ymateb berffaith y tro yma, yn amlwg yn esbonio, pwrpas y ffynonell yw, ffantastig bod nhw wedi esbonio hynny. Darn o propaganda ydyw, mae wedi dweud wrthyn ni beth yw e. Bod y poster yn cael ei gynhyrchu i annog Almaenwyr. Mae wedi dweud bod y cynulleidfa targed yw Almaenwyr, bod yn annog nhw. Yn dangos bod llun y dyn yn sefyll allan yn glir o gefndir ac yn cydymffurfio gyda ddelfryd y Natsiaid o weithio'r ariaidd. Cafodd y poster gynhyrchu'n adeg pan oedd Hitler wedi cyflwyno cyfres o fesurau neu polisïau. So dyma'r cyd-destynolaeth yn sôn am yr RAD, yr Autobahn, ac yn awgrymu sut gall yr Almaenwyr adeiladu dyfodol gwell. A dyma gyfnod o adferiad i'r Almaen a'r Natsiaid yn ystod y cyfnod. Dyna pam maen nhw wedi adfer. So berffaith o ran cyd-destun, berffaith o ran pwrpas, berffaith o ran yr awduraeth, a'r cynulleidfa targed. Yn ola wedyn ni, cwestiwn 4, pa'n o'r ffynonellau sydd fwyaf defnyddiol i hanesydd sy'n astudio economi Gweriniaeth Weimar? Ffynonell ec o Joseph Goebbels, yn aelod y Blaid Natsiaidd yn ei pamffled Rydyn ni'n mynnu, We Demand, yn cael ei gyhoeddi yn 1927. A wedyn Gustav Stresemann, gweinidog tramor yr Almaen mewn araith i gyngrair y cenhedloedd yn Medi 1929. So Goebbels yn sôn am 2 miliwn o bobl heb waith, bod y llywodraeth ddim yn gwneud digon ar ei cyfer, lle mae Stresemann wrth gwrs mynd i amddiffyn polisi y llywodraeth. Ymgeisydd dda yn dweud ffynonell ec yn defnyddiol, oherwydd mae'n dweud bod 2 miliwn yn ddi-waith, bod dioddefaint yr Almaenwyr bod y llywodraeth yn cuddio fe, cafodd ei ysgrifennu gan Joseph Goebbels, ac felly mae'n dangos y tuedd amlwg. Ffynonell ech wedyn ni yn dangos barn Stresemann, mae fe'n mynd i ceisio amddiffyn y llywodraeth Weimar, ond bod nhw dim ond yn ffynnu ar yr arwyneb. Mae'n dweud bod yr Almaen yn dawnsio ar dibyn a byddai'r economi yn chwalu pe byddai America yn galw benthygiadau nôl. A mae hyn yn defnyddiol achos mae'n dangos barn y gweinidog tramor yr Almaen, felly mae rhaid nhw ddoi bod yn ddefnyddiol i hanesydd. Amcan asesu 1, dealltwriaeth gyfyngedig, dim llawer o gyd-destun, lle amcan asesu 3 fyna, dadansoddiad cyfyngedig iawn. Dim yn ennill hanner y marciau. Yn ola, ymgeisydd B yn dweud bod y ddwy ffynonell yn ddefnyddiol, yn dweud bod ec yn dangos yn glir fod yr awdur yn meddwl bod yr economi y Gweriniaeth Weimar gyda'i problemau. Mae'n cyfeirio at y diweithdra, yn cuddio'r gwir oddi wrth y bobl, bod Goebbels yn nodi dim ond chwal yr Almaen all ddilyn y polisïau anghyfrifol hynny. A mae hyn yn ategu'n rhannol at y gorddibynnu ar fenthygiadau o America a gwledydd eraill, a ddigwyddodd wrth gwrs ar ôl Cwmp Wall Street chwalfa yr economi. Mae'r ffynonell hon yn ddefnyddiol iawn gan mae Goebbels sydd wedi ysgrifennu. Yes, dweud hynny bod pan mae'n defnyddiol i'r hanesydd bod yn gyfrifol am propaganda Natsiaid ac yn dangos y tuedd gryf gan ei fod wedi ysgrifennu mewn pamffled a oedd yn ceisio perswadio pobl i ddilyn y Natsiaid. Ond fodd bynnag mae'n dangos yr anobaith oedd nifer o Almaenwyr yn teimlo. Wedyn ni ei ymgeisydd B ati esbonio bod ech hefyd yn ddefnyddiol oherwydd ei bod yn dangos safbwyntiau Gustav Stresemann y gweinidog tramor, yn dweud bod yr economi'r Almaen yn dawnsio ar y dibyn, yn orddibynnol ar y fenthygiadau oherwydd cynllun Dawes, bod economi'r Almaen yn mynd i chwalu ar ôl i America galw'r benthygiadau mewn, a dyma'n union oedd wedi digwydd a reswm tu ôl y dirwasgiad mawr o achos Cwmp Wall Street. Bod y ffynonell hwn yn ddefnyddiol gan ei bod yn dod o Stresemann ei hun, oedd yn gyn ganhellor ac yn chwarae'r rôl pwysig. So eto, y syniad yma'r cyd-destynoli gwybodaeth hanesyddol yn gwych gan yr ymgeisydd yma.
Ac bod y ddwy ffynhonnell yn ddefnyddiol, rwy'n meddwl bod ffynhonnell yn fwy ddefnyddiol. Ffantastig. Mae'r ymgeisydd yma wedi dweud a dod lawr yr ochr y ffens. Mae ffynhonnell yn dangos tuedd a safbwynt y Nazi Goebbels, ond fodd bynnag mae'n dangos y problemau oedd yn wynebu'r Almaenwyr yn ystod cyfnod diwedd 20au ar ôl adferiad byr y 20au. So ran y dadansoddiad, amcan asesu 1 dangos dealltwriaeth fanwl o nodwedd allweddol y cwestiwn, maen nhw wedi cyd-destynoli. Maen nhw wedi gwerthuso y defnyddioldeb cymharol, y cynnwys a'r awduraeth, a os dwi'n gywir oedd y person yma wedi ennill marciau llawn. Dwi'n mawr obeithiol mae'r sesiynau yma wedi bod o ddefnydd i chi o ran sut i fynd ati i graffu ar eich papurau neu'ch asesiadau mewn athrawon mynd i gosod i chi yn wedi gyda'r uned 2, bod chi'n teimlo bod chi wedi eich arfogi ar sut i ateb y cwestiynau yn gyffredinol. Dych chi'n gwybod ar ba safon nawr i ateb y cwestiynau. Dych chi'n gwybod beth sy'n ateb da neu beth sy'n ateb ddim mor gryf. A dwi'n dymuno y gorau i bob un ohonych chi yn eich asesiadau, a dwi'n siŵr bydd y sesiynau Carlan Cymru eraill ydych chi wedi bod yn rhanno yn fuddiol hefyd. Diolch am wrando a phob lwc.